It skiep Elizabeth. Buormans skiep Elizabeth hat in trui op priemmen set, breidet rêd, twa rjocht twa krom, winterklean foar it jonkje Tom. Earst in trui yn kabel stekken, dan de sjaal foar hals en nekke, twa pear sokken, in baret, breidet it skiep Elizabeth. Himd en broek en winterjas komme skielk moai fan pas. As aanst hjerst en winter komme, rekket it jonkje net ferklomme. Tom sit by it skiep te sjen, freget hommels: Wêr is 't ien? Wêr de kleaune, wêr it read? Sis it my dochs, skiepke leaf. Aanst hear, seit Elizabeth, no fertel ik it dy noch net. Aanst silst sjen. Geduld wat, Tom. Hoe fier wie ik? O, no twa krom. Tom doart no neat mear te sizzen, giet der noflik wat by lizzen, rekket súntsjeswei yn sliep njonken it beuzich breidzjend skiep. As er middeis wekker wurdt, seit Elizabeth: No hurd, lûk mar oan dyn nije klean, breidzje krekt de lêste tean. Noch ien triedsje, o, en dan, wat skrikt dêr de lytse man? Stiif fan skieppewol stiet Tom en it skiep rint neaken om.